Oczywiście to nie jest moja pierwsza wizyta na Lwowskim Festiwalu Muzyki Dawnej. W tej imprezie wielokrotnie brałam udział z bardzo różnymi projektami, zarówno prezentując muzykę polską, jak też wykonując wspólnie z artystami ukraińskimi muzykę ukraińskiego baroku. Jest to jedno z największych wydarzeń, chyba jedyne, jeżeli chodzi o muzykę dawną, odbywające się tak cyklicznie i od wielu lat na Ukrainie. Tegoroczna 19. edycja wydaje mi się, że jest doskonałym pomysłem organizatorów na to, żeby kontynuować tego typu wydarzenia mimo wojny, mimo sytuacji, którą wszyscy znamy od 24 lutego. Projekt Muzy nie milczą, pod auspicjami którego odbywają się wydarzenia Filharmonii Lwowskiej, wydaje mi się, że jest bardzo mocnym akcentem przynoszącym znaczenie i wskazującym na znaczenie sztuki i kultury również w procesie tworzenia państwa, państwowości i pokoju. Wydaje mi się, że jest to tak mocne przesłanie. Cieszę się, że zaproszenie, które skierowano do mnie, mogłam zrealizować. Jest to dla mnie bardzo wielkie wyróżnienie i myślę też dla wszystkich innych artystów, szczególnie tych zagranicznych, którzy biorą udział w tym festiwalu. Z jednej strony to oczywiście jakiś tam mały akt odwagi z naszej strony, a z drugiej strony jednak poczucie spełnienia, wsparcia i poparcia tej idei, którą tworzy festiwal. To rzeczywiście sytuacja niezwykła, znaleźć się na wydarzeniu artystycznym tej rangi, na festiwalu, można powiedzieć, w środku działań wojennych. Tego nie widać na ulicach Lwowa, ale myślę, że tą atmosferę można gdzieś wyczuć między mieszkańcami. Powiedziałabym tak, że oczywiście dla wielu to może byłoby trochę za dużo, żeby przyjechać do kraju i zagrać koncert tam, gdzie odbywają się działania wojenne i gdzie jest niepewność właściwie każdej chwili następnej, która jest. Możemy się spodziewać jakiegoś alarmu bombowego, oby nie. Ale z drugiej strony to w jaki inny sposób można wesprzeć mieszkańców, Ukraińców, artystów ukraińskich, to tylko w ten sposób przybywając tutaj i podkreślając, że oni nie są nam obojętni, że jesteśmy z nimi. Taki najnormalniej w świecie ludzki lęk i strach oczywiście jest w momencie, kiedy się wsiada do pociągu i przekracza się granicę, no to pewne emocje oczywiście są nieuniknione. Niemniej jednak chyba nie potrafiłabym zareagować inaczej niż tak, jak to zrobiłam w przypadku tego zaproszenia, za które serdecznie dziękuję. Pytanie dotyczące oczekiwań koncertowych jest bardzo trudne, bo przecież oczywiście dla każdego artysty najważniejsze jest to, żeby swoją pracę wykonać jak najlepiej, to znaczy zagrać najlepiej jak się umie, pokazać swoją sztukę, swój kunszt, zaczarować publiczność, przekazać im wszystkie swoje emocje, które my odczytujemy w tych utworach, które przygotowaliśmy. I oczekiwania są oczywiście takie, żeby mieć na tyle siły, żeby przedstawić to wszystko tak, jak się chce. Z drugiej strony to też oczekiwania są takie, żeby publiczność zrozumiała nasze emocje i nasz przekaz artystyczny. To w przypadku muzyki dawnej bywa czasami trudne, dlatego że jest to muzyka odległa, pisana 300, czasami nawet więcej lat temu. W związku z tym nie jest ona aż tak bliska współczesnemu człowiekowi, żeby rzeczywiście zrozumiał każdą nutę, czy na przykład każdy afekt zawarty w utworze. Niemniej jednak pewien nastrój, który jest wytworzony, myślę, że może absolutnie odebrać i jakąś cząstkę pozostawić w sobie. Podstawą programu, który przygotowałam, jest muzyka XVII wieku. Muzyka, która w momencie kształtowania się języka muzycznego, instrumentalnego, moim zdaniem niesie w sobie bardzo wiele aspektów dotyczących retoryki muzycznej, emocjonalności przekazu. Przygotowując program na recital w Lwowie, akurat w tym czasie, w czasie wojennym, chyba jednak nie
sięgnęłabym nigdy po dzieła takie łatwe, proste i przyjemne, jak na przykład ilustracyjne utwory kompozytorów francuskich, chociaż one są wspaniałe, ale wydają mi się niepasujące, odpowiednie dla tej sytuacji. W związku z tym skupiłam się, by znaleźć utwory, w których możemy odnaleźć pewne retoryczne zwroty, związane jednak mimo wszystko z jakąś smutkiem, nostalgią. To też dominować będą tytuły takie jak Pavana Lacrimae w opracowaniu dwóch kompozytorów niemieckich, Melchiora Schilta i Heinricha Scheidemana, oraz Lamentazione, również kompozytora niemieckiego, ale tworzącego na południu Europy, Johanna Jakoba Frobergera. Pozostałe dzieła dobrałam tak, by one w jakiś sposób korespondowały tonacyjnie lub emocjonalnie właśnie z tymi utworami tworzącymi główną nić programu. Co może inspirować słuchacza lub co może być inspirujące w wykonaniu recitalu na żywo, a co może być w wykonaniu recitalu online? Wydaje mi się, że to są w ogóle dwa różne światy. Ja osobiście jestem przeciwniczką nagrywania i rejestracji, ale to wynika z tego, że wydaje mi się, że kontakt z żywym artystą tu i teraz przynosi zupełnie inne emocje, zupełnie inną ekspresję i odczytanie, można powiedzieć, jakby idei, którą niesie artysta z sobą. W przypadku rejestracji zawsze możemy dany fragment powtórzyć i nawet jeżeli się zdarzy jakiś mały uchybienie ze strony artystów, przecież nie jesteśmy też automatami. To w recitalu na żywo można powiedzieć, że to przechodzi, natomiast w momencie, kiedy jest już rejestracja, no to pozostawia, przynajmniej u mnie, zawsze taki lekki niedosyt. No przecież mogło być tak perfekcyjnie i żadna obok nuta nie zabrzmieć. No nie zawsze się to udaje. W jaki sposób i czy to jest istotne, że wspieramy Ukrainę, mieszkańców Ukrainy w czasie inwazji rosyjskiej? Oczywiście, że to jest istotne. Uważam, że cały demokratyczny świat powinien wspierać Ukrainę. Nie będę tłumaczyła, od tego są politycy, politolodzy, dlaczego. My jako artyści możemy to robić na wiele sposobów. Możemy wspierać, zapraszając artystów ukraińskich. Możemy wspierać, wykonując dzieła pisane przez kompozytorów ukraińskich, zapraszając na wystawy artystów również innych dziedzin, nie tylko muzyki. Równie ważnym elementem jest również występowanie w Ukrainie, żeby pokazać, że jest to kraj, w który nie jest jakoś odłączony i nie wiem, zabarykadowany na wjazd dla mieszkańców innych krajów. Wydaje mi się, że przyjazd tutaj, zagranie recitalu jest właściwie koniecznością i takim wyzwaniem, przed którym, jeżeli tylko ma artysta możliwość i dostanie takie zaproszenie, absolutnie nie powinien z tego rezygnować. To jest wsparcie dla całego środowiska artystycznego Ukrainy, które tak dzielnie i tak wspaniale również na tym froncie właśnie kultury stara się utrzymać wszystko na poziomie i wskazywać na to, że nawet w tak trudnych warunkach możliwa jest normalność. Warto przypomnieć, że przecież jesteśmy wiele lat po II wojnie światowej, która ogarnęła całą Europę i trwała 5 lat. I nawet w takich trudnych momentach życie toczyło się dalej. Odbywały się koncerty, ludzie tworzyli. Oczywiście to była inna twórczość. To było obarczone oczywiście jakimiś tam znamionami i przeżyciami wojennymi, jednak mimo wszystko przecież kultura, sztuka jest częścią społeczeństwa, jest częścią działalności człowieka i nie możemy się oderwać od tego. Życzę Ukrainie, żeby jak najszybciej odzyskała wolność, żeby zapanował tu pokój, a jestem pełna też podziwu dla społeczeństwa ukraińskiego, które ja odczytuję jako społeczeństwo niezwykle młode, kreatywne i dynamiczne,
które może w tej Europie już takiej trochę zastałej, trochę znudzonej swoim życiem dodać młodej, energicznej krwi i pomysłowości i życzę, żeby jak najszybciej oczywiście wszystkie te problemy zniknęły. Zdaję sobie z tego sprawę, że to są tylko moje życzenia. Niemniej jednak mocno trzymam kciuki i modlę się za to, by nastał pokój. Muzy oczywiście nie powinny przestać śpiewać, grać, tańczyć, tworzyć. Nie powinny siedzieć cicho. Aktywność twórcza powinna być cały czas w ludziach i dlatego zachęcam do tego, żeby nie tylko i wyłącznie działać, tak jak tutaj wspaniale działa organizacyjnie Filharmonia Lwowska, ale również i wspierać artystów ukraińskich. Nie zapomnijcie Państwo, że można przekazywać donacje na rzecz i na wsparcie działalności, organizacji koncertów, ale także indywidualnych artystów. Niektórzy z nich oczywiście mają pensję, ale są też artyści tak zwani freelancerzy, którzy żyją tylko i wyłącznie z wykonywanych koncertów. W okresie wojny nie mają takich możliwości. Starajmy się zrobić wszystko, żeby nie musieli swojego pięknego zawodu artystycznego poświęcić na rzecz innych działań tylko i wyłącznie dlatego, że mamy czas wojny. Wspierajmy ich jak tylko możemy.